Wut ma mi pastor kualɛ kui̱ny mi tɛɛrɛ inath wut mi cɔal i̱ Gatkuoth Tut. Wut ma rɛy pal mëë cä wä cua wec bä ciɛ ram mi kän Kuoth liŋ kä cua wä jiäk. Ɛ jɛn wut. Jathin. Wut ɛmɔ ɛn cä mal mi cɛ kɔn lat kam Ciëny Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Ciɛ Waw ca liŋ. Mi wal lat jɛn ni wal. A wa cuɛ Ciëny Ja̱a̱ŋ wä nööŋ cuɛ kɛ wä jiök gɔaa ɛn ɣöö mi ba yɛ näk, ba yɛ näk ɛ tetdä ɛn wut Ciɛ Waw wanɛ. Kä mëë naŋ na kɛ ciöt Kuɔth kɛ ɣöö ŋäthɛ Kuoth. Wec mal cɛ bä gbaaŋ bɛ kɛ wut mi ci rɔ yac ɛ ɣöö ɛ wut i̱ bɛ duɔl lat. Ɛ ɣöö bi na luäŋ ɛ ga̱ŋ i̱ cakɛ bi näk ɛ wut kä ji̱. Ɛ jɛ la guäth ɔ. Guäth ciɛ ɣöö ci na dua̱c mac, guäth ɛ ɣöö ci na pen, ci rɔ thop kɛ kui̱ nath. Yecu Kritho ɛ pal kɔn ɛ wut. Kɛ ɣöö cɛ rɔ thop kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. Cɛ wee ciɛlɛ min cɛ tëkdä thop kɛ kui̱dun, lɛn ɛ tëkdun lɛ thop kɛ kui̱ dämuɔɔri. A ɣöö kä yɛn cin ca̱ny tin ci rɔ jiɛc ɛmɛ Ciɛ Waw. Conference a ba ɣä lat kä jiök kɔ ɣɔɔ. Kiɛ kä mac wut ɣä lat kɛ. Yɛn ɛ diaal lɔ naath la da̱a̱ kɔk naath kiɛ la da̱a̱ lät duɔ̱ɔ̱r. Lueekɛ rɔ. Rɛwdɛ. Kä yɛn ji̱ mac wut mi tëëkɛ wut mi ruac kɛ thuɔ̱k. Kiɛ puɔ̱nydɛ gua̱ndi̱t ɛnan cä ciöt cɔl kɛ Tut mi jathin. Kiɛ kä yɛn Ciɛ Waw dɔ kɔŋ a te wut mi yac rɔ mi bi nɛy diaal Nuäär diaal bi wä mac wut bi wä kä mac wut kɛ tetdɛ. Kä bikɛ luny jɔk kɛ mal. An lätdɛ. Cɛ bia dual kä ji̱ ba wut kä ji̱ cäŋ ka̱n kuany kuäär ci kɛ̈kdu bi bath. Mɛ ruac ɛmɛ ɛ ɣän dho̱o̱l lɔɔkä thilɛ a ka̱r kɛ Gaa-jaak ɛn gua̱a̱r dɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛ la wut Ciɛ Riɛk ni walɔ. Duundɛ ɣöö cä wut ɛ cua Gatkuoth Tut ɛ ca liŋ. Ro̱o̱l lɔɔkä ni wi̱ni mi ci kɛ̈kdɛ rɛl. Kɛ kui̱ mal ɛmɛ cɛ la̱t kam Ciëny Ja̱a̱ni kɛnɛ Ciɛ Waw. Kɛnɛ a pastor kɛl mi a cä ciötdi liŋ ni bä. Inɔ a tëë ram mi lät jɛ. Ro̱o̱lun cäŋ ciɛ ji̱n kuäär la ciöl kɛ wec ji̱ mi tɛm bumbum mi la lät i̱ wi̱c. Dee lat yɛn ɔ ɛ conference ɛmɔ kiɛ nɛy rɛy program ɛnɛmɛ ɛ nɛy rɛy wäkɛ duɔ̱ɔ̱p jiök kɔaa kä wäkɛ duɔ̱ɔ̱p jiök kɔaa, but a te wut mi yac rɔɔ bikɛ ja̱l kɛ tetdä cieŋ cany. Kä yɛn cieŋ cany ram kɛl tetdä nɛɛnɛ mi bi rɔ yac. Mi duɔ̱ɔ̱r a mal. Ɔ ji̱ wut in cuŋ na ji̱n wut cieŋ cany. Ya ji̱n ji̱ wut wut. Ŋa̱cä ni ɣöö ruac ni ji̱ tɛ̈r in kuec jɛ ruac ni cieŋ gua̱ni. Tha̱a̱ŋdan cɛ wä bat ɛn tha̱a̱ŋ ti ŋuan i̱ dee lat ruac in cɛ ruac Kuɔth in cɛ lat. Latdä jɛ kɛ kam ji̱ tɛ̈ri. Kɛ kam Ciɛ Waw kɛnɛ cieŋ cany. Kɛ cieŋ a kɛnɛ cieŋ a te kueeth tɔ. Ɛ jɛ ruac Kuɔth ɛn cä lat kɛ kui̱diɛn. Gaa-jiök Lɔw diaal, Gaa-gua̱a̱ŋ diaal, ŋa̱a̱ni tin bäk ruëli tin kɔ̱ŋ thilɛ mi cä lat kɛ kui̱diɛn. Duundɛ ɣöö ta̱a̱ ta̱a̱mdan ca cäŋ däär. Kɛ ɣöö ta̱a̱mdan ca cäŋ däär. Takɛ message kɛ kui̱ matdädan kɔn i̱ diaal ɛ ti tin ci kɔn ben kä thurou. Duundɛ ɣöö message ɛmɔ cɛ pak kɛ ɣöö ci kɔn min di̱t ni jɛn ci kɔn ɛ la̱t. A liak te kuäär malä. Bä chance dɔ̱diɛn ɛ jek kɛ ruɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn bä rɛy program ɛnɛmɛ mi nhɔk muktabɛ. Kɛ kui̱ mɔ dee lar ɣöö a liak te gua̱n ɣɔaa in bum ni jɛn kä ti diaal kä ci kɔn puɔ̱th cäŋ ɛmɛ. Cä bi ɣöö nhiam takɛ message dɔ̱diɛn kɛ kui̱dan kɔn diaal. Kɛ ɣöö diɔ̱k Gaa-jiök diaal ci nyuur, ŋa̱a̱n diaal ci nyuur, thilɛ message mi cikɛ jek. Mi dee ku la̱r yɛ yɛn bo̱o̱th yuɔ̱th malä kiɛ program yuɔ̱th malä. Ala do̱ran biɛ gɛr kɔn ciɛ bi gɛr kumä. Ɣän mɛ ruac ɛmɛ ɣän gat mi tɔt ba ta̱a̱ kɛ vision rɛy ŋuɔ̱tni tin bi lät kɛ kumɛ Nuääri. Tëëkɛ mi ba gɛr thi̱n mi ba gɔ̱a̱r piny kä kumɛ Nuääri nɛmɛ ca gɛr. Mi cä gɔ̱a̱r piny ba dhil kɛ lätni ca bi la̱r i̱ bi i̱ ca bi luäŋ kɛ wee ciɛ raan kumɛ ciɛ politician ba tëëkɛ mi ba la̱th rɛy ŋuɔ̱tni kumɛ. Kä ciɛ buɔ̱m kä ɛn raan a go̱o̱rɛ tëëkɛ mi bɛ influence. Kä kumɛ mɛn tɛth. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.